Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sining tomatoa malebbikku, silessureng malebbi engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Marilah kita bersama-sama meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hanya dengan iman dan takwa, manusia bisa selamat di dunia dan di akhirat. Di dalam kitab Riyadus Shalihin, narampei alena to panritata makkada, makna dari takwa itu adalah al-imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi. Ifogau manengngi ritu sininna anu napparentangngi Puang Allah Ta'ala, nennia ininiriwi sininna anu nappesangkangngi ko ritu, maka itulah yang disebut dengan takwa. Salawat dan salam kita haturkan kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae ritu mancaji akkacuereng ri sininna idi rupa tauwe ri lebo'na lino, saba inassabari nawedding ilolongeng ritu syafaatna, ilolongeng pattulunna ri esso ri monrinna ritu Puang Allah Ta'ala, nato salama muttama ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. To malebbikku engka hadir, sekarang ini kita masih berada di bulan Rajab. Yakko makkadai tauwe uleng Rajab, tentu yang terlintas dalam pikiran kita adalah Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Masero paccingngi ritu Puang Allah Ta'ala, iya engkae pallalempenniwi atanna pole ri Masjidil Haram lao ri Masjidil Aqsa. Nafammulaiwi aya'na Puang Allah Ta'ala nasaba werekkada subhana. To malebbikku engka hadir, narampei siddie to panritata, Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, makkada, yakko engka naseng ri lalenna ritu Akorangnge, rilolongeng aya'na Puang Allah Ta'ala nafammulaiwi nasaba werekkada subhana, majeppu iyatu meloe narampe Puang Allah Ta'ala iyanaritu gau sape ade. Yasengnge gau sape ade peristiwa luar biasa, bukan peristiwa biasa-biasa. Ufakkalingaki to malebbikku engka hadir. Yakko engka rilolongeng ri lalenna ritu Akorangnge, aya'na Puang Allah Ta'ala nafammulaiwi nasaba werekkada subhana, majeppu iyatu meloe narampe Puang Allah Ta'ala iyanaritu gau sape ade. Yarega to makkada peristiwa luar biasa, bukan peristiwa biasa-biasa. Warekki contoh to malebbikku engka hadir. Assisalangenna peristiwa biasa-biasae sibawa peristiwa luar biasae. Yakko engka tau nalellungngi asu, nalellungngi asu. Yakko engka tau nalellung asu, natappa itoai okkoro asue, biasa-biasami iyaro. Biasa-biasami. Bahkan mungkin marepa yangkalinga makkeda engka tau nalellung asu, itoai ko asue, biasa-biasami iyaro. Tapi yakko engka tau, to malebbikku engka hadir, nalellungngi asu, natappa alena giling toai asue, luar biasa iyatu. Nah, luar biasa ya tu. Iyaro assissalangenna ro. Iyaro Nabitta, wettunna Nabitta tau malebbikkeng ke hadir, yakko engka tau mallala pole ri Masjidil Haram, lao ri Masjidil Aqsa, siuleng nallalengi jokka, siuleng nallalengi lisu, itu biasa-biasa mi ro. Mega to mole mappakro. Tapi apa yang membuat peristiwa ini luar biasa? Ternyata tania Nabitta mallaleng. Ipallalengngi ri Fuang Allah Ta'ala, nainappa makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Lailan." Yasengnge lela tau malebbikkeng ke hadir, cedde laddemi wettu ri lalenna ero wennie. Bennengnge makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Lailatan," siwenni. Mappamula magaribi lettu cappa'na subuh, iyaro yaseng siwenni. Tapi makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Lailan," cedde laddemi wettu ri lalenna ero wennie. Itulah yang membuat peristiwa ini luar biasa. Iya. Itu yang membuat peristiwa ini luar biasa, nasaba ko melo ifikiriki, ai, dena tama akal tau malebbikkeng ke hadir. Apalagi pada waktu itu kendaraan yang paling cepat yang bisa dilewati orang adalah unta. Unta mi. Itu pun ketika mengendarai unta itu bisa menempuh waktu 1 bulan. Siulappi nappa lettu, nappa ko lisu si siulasi. Itulah yang membuat peristiwa ini luar biasa tau malebbikkeng ke hadir. Nainappa makkeda si Fuang Allah Ta'ala bi abdihi, atanna. Magi de nakkeda Fuang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi rasulihi." Majeppu masero paccingi ritu Fuang Allah Ta'ala iya engkae pallalempenniwi surona. Yarega makkeda bi nabihi, pallalempenniwi nabinna. Tapi magi nakkeda Fuang Allah Ta'ala bi abdihi, pallalempenniwi ritu atanna. Nasaba peristiwa Isra Mi'raj ini, Bapak Ibu sekalian, tania untuk surona Fuang Allah Ta'ala. Tania to untuk nabinna Fuang Allah Ta'ala, tapi untuk niga? Untuk idi mana ritu atanna Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada kado istimewa nanti yang diperoleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika selesai bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sempajangnge tau malebbikkeng ke hadir. Untuk idi mana ero? Bennengnge makkeda Fuang Allah Ta'ala bi rasulihi yarega bi nabihi, nabitta bawang nawajika sempajang. Bennengnge makkeda Fuang Allah Ta'ala bi rasulihi, surona ba Fuang Allah Ta'ala wajika sempajang, tapi makkeda bi abdihi, atanna, maka semua kita ini diwajibkan untuk salat. Nasaba iyaro kadoero, iyaro napoleangnge nabitta tania untuk alena bawa, tapi untuk idi mana engke tuo ri lebo'na lino tau malebbikkeng ke hadir. Jamaah subuh yang sama-sama dirahmati oleh Allah. Yakko to mabbicara masalah Isra Mi'raj, tentu mega ladde pappebalinna to fanritata, Bapak Ibu sekalian. Mega laddeni yangkalinga ada-adanna anre gurutta, ada-adanna ustaz-ustazta, pappebalinna mubalitta itu membahas mengenai masalah Isra Mi'raj. Nekia to malebbikkeng ke hadir, pada kesempatan ini ada dua yang ingin saya sampaikan. Engka dua hikmah yang mungkin jarang disampaikan. Ada dua hikmah itu dalam peristiwa Isra Mi'raj. Nomor siddi tau malebbikkeng ke hadir iyanaritu, melo ifodakki Fuang Allah Ta'ala. Makkada, "Masya Allahu kana, wa ma lam yasya lam yakul." Agi-agi nafuelo Fuang Allah Ta'ala mesti kajajiang. Na agi-agi de nafueloi mustahele ritu maddupa. Pakolingnge. Yang pertama, "Masya Allahu kana, wa ma lam yasya lam yakul." Agi-agi nafuelo Fuang Allah Ta'ala mesti kajajiang. Yakko Fuang Allah Ta'ala fueloi pasti kajajiang itu agagae. Wa ma lam yasya lam yakul, na agi-agi de nafueloi Fuang Allah Ta'ala mustahele ritu maddupa. Sebagai contoh, Nabi Musa alaihissalam, iyaro fangulutta Nabi Musa tau malebbikkeng ke hadir, engka nengka wettu nakennai peddi isi. Nakennai peddi isi. Mappulo taung mafeddi isinna Nabi Musa naferrang. Neke narafi siddi wettu dena nulle perrang iyaro peddi isinna Nabi Musa. Gangkanna millau doangngi ko Fuangnge, makkeda, "E Fuang, mappulo taunna mafeddi isi, makkokkoe dena ulle perrangngi, tapi taiyakka pabburana Fuang." Aga pappebalinna Fuang Allah Ta'ala, "Ya Musa, e Musa, anil khasisatal fulaniyah." Alako naseng serri-serri rumput, Alako serri silampa, wada'ha ala sinnika, taroi ko yase'na isimu ero mapeddie. Gangkanna Nabi Musa wettu ero, mala tongenni serri-serri. Nataro ko yase'na isinna, malai silampa nataro ko yase'na isinna ero mapeddie. Apa yang terjadi? Pada saat itu pula, tappa paja mapeddi isinna Nabi Musa. Tappa paja mapeddi isinna, mappulo taung de'na nengka namapeddi isi Nabi Musa. Gangkanna narapi si siddi wettu, lisu si pemeng peddi isinna ero Nabi Musa. Mapeddi si pemeng isinna. Aga nafigau Nabi Musa, tau malebbi'ku engka hadir, nala si ero serri-serrie. Nala serrie nataro ko yase'na isinna. Wettunna nataro ko yase'na isinna, apa yang terjadi? Tattambami peddi isinna Nabi Musa. Tattambami peddi isinna Nabi Musa, millau doangngi ko Fuangnge. Makkeda, "Eh Fuang, aga bettuanna sie? Iyaro wettukku mapeddi isi bunga, tasuroka mala serri, utaro ko yase'na isikku, tappa paja silalona mapeddi isikku. Tapi sisenna iya mapeddi si pemeng, malaka siserri, utaro ko yase'na isikku, ero mapeddie, tattambami peddina, aga maksudna ya Fuang?" Aga pappebalinna Fuang Allah Ta'ala makkedai, "Eh Musa, wettummu nasang mapeddi isi bunga, bunga-bungana mapeddi isiko, tappa iya mengngerang. Iya naseng mengngerang. Gangkanna upitaiyako pabburana. Tapi sisenna mapeddi si isimmu iye makaduae, serri-serrie mani mengngerang, muallupaina." Muallupaina. Aga bettuanna tau malebbi'ku engka hadir? Yakko Fuang Allah Ta'ala tu feloi pappaja peddi isinna Nabi Musa, mesti kajajiang. Mesti kajajiang. Tapi ko de' nafueloi Fuangnge, de' nulle paja peddi isinna itu Nabi Musa. Begitulah Isra Mi'raj. Yakko elona Fuang Allah Ta'ala, tau malebbi'ku engka hadir, elona Fuangnge melo pallalempenniwi atanna, maka itu bisa terjadi. Nulle kajajiang. Tapi ko de' nafueloi Fuangnge, mustahil ritu maddufa, tau malebbi'ku engka hadir. Nah, ko kiro wedding mapaharo. Magi tau malebbi'ku engka hadir, nasaba memang tu yakko meraje'na Nabitta, yakko akkaleng melo ipake tarimai iyaro yasengnge Isra Mi'raj, majeppu de'na riulle. Kita tidak bisa, tau malebbi'ku engka hadir. Magai, nasaba sisala memang tu akkalengnge, pikirangnge sibawa teppe'e. Yakko mabbicara tongengngi. Yakko mabbicara tongengngi, sisala tu, sisala akkalengnge sibawa pikirangnge sibawa teppe'e yakko mabbicara tongengngi. Makkedai bicaranna teppe'e ri sesena ritu tongengnge, aga senna, makkedai bicaranna teppe'e ri sesena ritu, ya, tongengnge, ri sesena tongengnge, de'na yamanenna anu nitai mata tongengngi. De'na yamanenna anu nitai mata tongengngi. De'tona yamanenna anu tongengnge mesti panaita mata. Ah, bicaranna teppe'e iye. De'na yamanenna anu nitai mata tongengngi. De'tona yamanenna anu tongengnge mesti panaita mata. Warekki contoh. Malaki wae sikaca, Pak. Engka tu biasa wae gelas. Biasa yelli tu tang 500, yarega wae mabbotol yang transparan itu. Malaki wae ipennoi wae, yale ro kacana ro ipennoi wae, nappa malaki pipe sadotang. Malaki sadotang, itaro koro lalanna wae, nappa ita pole saliweng, samanna majjekke ro pipe e laleng. Samanna majjekko iyaro sadotangnge ro ilaleng, tapi sisenna ipenre i mate ro sadotangnge, makanja lempuna. Aga bettuanna ero? De'na yamanenna anu nitai mata tongengngi. Nita mata makkeda majjekko je, tapi sisenna ipenre i ternyata de. Nah, de'na yamanenna anu nitai mata tongengngi. Ya. Kega pasti contona? Mateppaki tu tau malebbi'ki engka hadir makkeda engka yaseng arus listrik. Meskipun jarang kita lihat itu. Jaraki mita ero arus listrik ero. Makkoke mateppaki makkeda sekarang ini yang ada di dalam masjid kita ini ro kabela-kabela, engka arus listrik koro. Ada di situ lolo, termasuk ko kamerae, ada yang di situ arus listrik itu berjalan di situ. Tapi de naita mata. Magi na to mateppa nasaba tuo lampue. Iya. Tuo speaker-e. Nah, termasuk kamerae tuo maneng. Karena ada arus listrik. Nasaba de na yamanenna anu tongangnge mesti pa naita mata. Tongangngi makkeda engka arus listrik, tapi de nitai mata. Nah. Tegapi contohna tau malebbi engka hadir. Engka siddi anak sikola. Nih, engka siddi anak sikola. Engka to siddi guru makkutanai okko anak gurunna. Makkedai gurunna, "Eh, anak-anakku sekalian, sininna anak-anakku ya maneng, meloka makkutana. Mateppaki ga naseng makkeda engka yaseng Puang Allah Ta'ala?" Gurunna iye. Gurunna anak sikolae makkutana ko anak gurunna. Makkeda, "Mateppaki ga makkeda engka yaseng Puang Allah Ta'ala?" Mette manengngi anak gurunna tau malebbi engka hadir makkeda, "Iye, Pak, mateppakka makkeda Puang Allah Ta'ala fuakku sibawa fuatta." Aga nasa gurunna? Makkeda gurunna, "Engka ga pura mitai Puang Allah Ta'ala?" Batena gurunna ye. Ye, melo pale sesala ero teppa'na ro anak gurunna. Makkeda, "Engka ga pura mitai Puang Allah Ta'ala?" Aga naseng anak gurue makkeda, "Degaga, Pak, degaga to pura mitai Fuangnge." Iya. Aga naseng gurunna, "Ko makkue itu pale, degaga yaseng Puang Allah Ta'ala." Iya. Batena gurue ye pale sesala anak gurunna. Makkeda, "Ko degaga pura mitai Fuangnge, berarti degaga Puang Allah Ta'ala." Engka siddi anak-anak tersinggung, Bapak Ibu sekalian. Napenre'i limanna, yolona gurunna makkeda, "Pak, Pak, melo tokka makkutana." Makkeda gurunna, "Akkutanani." Makkeda, "Teman-temanku semua, sibawakku ye maneng, mateppaki ga makkeda engka akkalenna gurutta? Mateppaki ga makkeda engka akkalenna gurutta?" Makkeda manengngi sibawanna, "Iye, akkalenna napake mappikkiri." Tappa mette siero nai, "Engka ga pura mitai akkalenna gurutta?" Mette maneng sibawanna makkeda, "Degaga." Ko makkoi tu pale naseng gurutta tau degaga akkalenna. Aga bettuanna itu malebbi engka hadir? Iyana lagi bicara teppae, de'na manenna anu tongengnge mesti pa naita mata. De'tona manenna anu nitai mata tongengngi. Nah. Pakolingi, de'na manenna anu nitai mata tongengngi, de'tona manenna anu tongengnge mesti pa naita mata. Itu hikmah yang pertama, to malebbi engka hadir. Yakko makkoro bateta mappahang, pasti kita bisa menerima yang namanya Isra Mi'raj itu. Pasti ulle tarima, kada, "Oh, ternyata makkoro pale." Memang de metona ulle tarima yakko akkaleng ipake pikkiriki. Coba ni gare pake ki teppa, majeppu pasti ulle tarima riasengnge Isra Mi'raj. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, kenapa bisa dilakukan Isra Mi'raj itu? Nasaba meloi mappitaiyangngi Puang Allah Ta'ala maga alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maga alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De tu to makkada bawang tau malebbi. De to makkada bawang orang yang mulia di sisi Allah. Iya. De naifau bawang ero. Nasaba memang terbukti tau malebbi engka hadir. Okkoni nappita Puang Allah Ta'ala maga alebbirenna ero yasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika tau malebbi engka hadir, Nabi Musa alaihissalam millau doangngi ko Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabi Musa, "Qala rabbi arini unzur ilaika." E Puang, macinnaka sedding mitaki, melo laddekka mitaki Puang, pitayyakka kasi idi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Lan tarani, de mulle mitaka." Ini di dalam ayat. Yakko lisuki matu, tasappa-sappa ko Kurangnge itu ada pada surah Al-A'raf ayat 143, nappa tita bettuanna. Begini kisahnya. Nabi Musa millau doangngi ko Fuang Allah Ta'ala makkeda, "E Fuang, macinna laddekka mitaki Fuang, melo laddekka kasi mitaki, tapi taiyakka idi Fuang." Aga naseng Fuangnge, "Lan tarani, de mulle mitaka." Nappa makkedasi Fuangnge, "Walakin inzur ilal jabali, fa inistaqarra makanahu fasaufa tarani." Yakko meloko pale naseng mitaka Musa, ite naseng ero bulue. Ite naseng ero bulue. Yakko mattetta iyakko onronna, mattetta iyakko onronna ero bulue, majeppu mulleni tu mitaka. Iyana, "Walakin inzur ilal jabali fa inistaqarra makanahu fasaufa tarani," gangkanna wettu ero Fuang Allah Ta'ala nappitaiyangngi cayyana okkoro bulue. Nappai cayyana Fuang Allah Ta'ala nappitang. Nappitangngi cayyana okkoro bulue, apa yang terjadi? Matterru maccolo iyaro bulue. Matterru maccolo iyaro bulue. Wa kharra Musa sa'iqa, gangkanna lettu topa pinsang Nabi Musa alaihissalam. Nappai cayyana Puang Allah Ta'ala nappitakkoro bulue, maccoloni. Nappa Nabi Musa yang kita kenal sebagai orang yang sangat kuat, orang yang sangat kekar, maka gala, maloppo na mawassa, tapi nappitaiyangngi cayyana Fuangnge, pinsang Nabi Musa atau malebbiking ke hadir. Pinsang. Pinsang Nabi Musa, wa kharra Musa sa'iqa. Makkeda ro laleng Qurangnge, "Wa kharra Musa sa'iqa," gangkanna pinsang Nabi Musa. Aga battuanna to malebbiking ke hadir? Nabi Musa yang kita kenal sebagai orang yang sangat kekar, to maloppo, mawassa, mawatang, magala. Ye. Nappai nita cayyana Fuangnge, matterru pinsang. Bagaimana dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi tidak pernah berdoa, de nengka nillau ko Fuangnge makkeda, "Eh Fuang, pitaiyakka idi, melo laddekka mitaki." Tapi apa yang terjadi? Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat kehormatan langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena sendiri langsung yunda menre langi pitu susungnge untuk siruntu ritu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Koniro monro alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, melo pitaiyangngi Fuang Allah Ta'ala. Melo pitaiyaki Fuangnge makkeda itu Nabi Muhammad itu, itu Muhammad to rifojiku tu taniatu, taniatu ata bawang. Memang itu kekasih saya, itu rasul saya. Suroku yaitu meloi mappitangngi Fuang Allah Ta'ala ri sininna idi umma'na to malebbiking ke hadir. Iya. Makanya aja tacapa-capai. Pa engka to tu biasa tau, de namelo tarima makkeda Nabitta, Nabi Muhammad, tania surona Fuang Allah Ta'ala. Onco moko tania selleng. Tapi ko selleng, de namelo tarima Nabitta, makkeda Nabitta surona Allah Ta'ala, apa yang terjadi, jamaah yang dimuliakan Allah? Makanya koniro nappitangngi Fuang Allah Ta'ala alebbirenna iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna menre'ni Nabitta, menre'ni siruntu Fuang Allah Ta'ala. Sisenna lisui, engkana nafoleang. Tentu mareppa laddani yangkalinga kissana ero. Mareppa laddani yangkalinga makkeda wettunna lisu Nabitta siruntu Fuangnge, de nafaja mallolisu, mallolisu, aga nallolisuang. Nasaba ko siruntui Nabi Musa, bunge'na wettunna lisu, yarangngi parenta, yarangngi, apa namanya, hadiah, dikasih hadiah itu 50 sholat. 50 sempajang. Tapi asal siruntui Nabi Musa, ipodangngi ko Nabi Musa makkeda, "Aga mufoleang tu?" Makkedai, "Nasuroki Fuang Allah Ta'ala, engka hadiah, isuroki makkasiwiang massempajang ekka 50 ri lalenna siesso siwenni." Aga naseng Nabi Musa, "Ai, lisuko naseng Muhammad. Lisuko naseng. De nulle jamai tu atammu 50 e tu. Lisuko millau, kortingi, kurangi." Nakana menre si Nabitta. Kurangi si lima. Ekka 45 mani lima. Ekka asarama lo lisu to malebbiking ke hadir. Sembilan kali bolak-balik, gangkanna lima mani tassesa. Wettunna lima siruntu si Nabi Musa. Makkeda si, "Aga, siaga mani naseng Muhammad?" Makkeda, "Lima mani." Aga naseng Nabi Musa? Makkeda, "Ai, lisuko. Lisuko, ilaui kurang. Kurangi mopi tu limae." Makkedai Nabitta, "Asal lisuka nakurangi lima. Yakko lisuka iye, dena tu gaga." Ko lisuka e, dena tu gaga, apa tori nakurangi lima, na lima mani je e. Makkeda Nabitta, "Taroni. Aja na ulisu, iyana kasi lima e." Mega ladani nakurangi Musa. Aga naseng Nabi Musa, "De nulle jamai ummakmu iyatu." Dan terbukti perkataan Nabi Musa ini. Iya, terbukti. Mega mopa siji selletta, de nulle jamai ro lima e. De nulle jamai lima e, to malebbi ke hadir. Engka tau dua mi najama. Iya. Magaribi mi na issa. Engka to tau siddi mi najama, magaribi mi bawang, ko issa taddeni. Engka to tau cicami siminggu. Iya. Juma bawang, engka to tau ekka dua mi sitaung. Itu pun sempajang sunna tomi. Tania parellu. Nah, terbukti adanna Nabi Musa, to malebbi ke, de nulle jamai ummakmu itu, Muhammad, de nulle jamai. Dan terbukti. Terbukti makkokkoe to malebbi ke engka hadir. Ternyata salat lima waktu itu masih banyak saudara-saudara kita yang tidak bisa melaksanakan. Nasaba nisseng metto Nabi Musa, kada de nullei tu ummakmu, de nullei. Ye. To malebbi ke engka hadir. Ye. Iyanaro nafoleang Nabi Muhammad, pura siruntuk Fuang Allah Ta'ala, lisuni bi abdihi. Bi abdihi, iyaro lima ero untuk idi maneng, untuk atanna. Untuk atanna, caranna makkeda bi rasulihi nange, untuk nabitta bawang, untuk surona bawang Fuang ero, ero lima ero. Menengnge makkeda bi nabihi, untuk nabinna bawang ero lima e. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala bi abdihi, untuk idi maneng ritu atanna, iya engkae tuo ri lebo'na lino to malebbi ke engka hadir. Nasaba memang yakko mabbicaraki masalah sempajang, makkedai bicara tasawufu'na makkeda, iyatu sitongenna sempajangnge lanro alewe. Lanro alewe. Engkana biasa to fanritata rampe makkeda, iyatu jumlana rakanna sempajangnge, sempajang lima wattu itu 17. Iya, 17. Na iyaro 17 engka manengngi okko watakkaleta to malebbi ke engka hadir. Bicaranna tasawufu iye. Iya. Dua, asenna eppa loro. Iyaro eppa loro, dua ajeta sibawa dua limatta. Eppa loro iye. Eppa si assara, massulapa eppa arota. Degaga tau punna aro massulapa tellu. Ye, mesti massulapa eppa itu arona tauwe. Magaribi si, magaribi, dua doccili, siddi timu. Ye. Assarasi, dua mata, dua lubang hidung. Ye. Nappa narapi subuh, siddi ulu, siddi akkalang. Magi nengka akkalang to malebbi ke engka hadir. Nasaba yakko iyaro sesa'e nange, namo olokolo'e makkotoro. Engka to limanna, engka to ajena, engka to arona, engka to matanna. Jadi iyaro olokolo'e ko melo ipappada ero pada tu tauwe. Tapi kenapa engka siddi de nappunne olokolo'e, iyanaritu akkalang. Akkalang, iyanaro pabedaki idi. Ha, jadi siddi bawa degaga tau malebbi ke engka hadir, iyarega to makkeda siddi bawa sempajang parellu de naijama, maka iyaro lanro aleta ro samanna kurangi tau malebbi ke engka hadir. Samanna kurangi. Apalagi yakko de memang nagaga ijama. Nah, bicaranna tasawuf iye. Makanya hadiah yang diperoleh Nabi dari Allah ini, itulah yang mesti kita jaga sebaik-baiknya. Ijaga madeceng ero. Pekko carana ipapole ero sempajangnge, pekko carana ifugau ero sempajangnge ri wettunna tau malebbi ke engka hadir. Nah, iya maneng ro melo ijaga. Yakko makanjai, makanja iyaro sempajangnge, apa tentu pura tisseng maneng, tapahang maneng haddese'na makkeda, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah." Amala matu mammulangnge rifaressa ri esso ri monrinna Fuang Allah Ta'ala, iyanaritu sempajangnge. Yakko makanjai sempajangnge, maccio maneng makanja sininna lanro alewe. Naekiya tau malebbi ke engka hadir, yakko masolangi ero sempajatta, masolangi sempajatta, maccio maneng masolang sininna ritu amala laingnge. Tau malebbi ke engka hadir, mungkin inilah yang sempat saya sampaikan. Mamagi-magi mabbarakka lao ri idi maneng, khususna ri alena tu mabbicarae. Saya akhiri dengan ucapan, wabillahi taufiq was sa'adah, minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.